400 is low. 400 is low. Half will say that. New Hope. 3,050 rand. 3,250 rand. 3,250 rand. High score in New Hope,
Mapimbelela atletisitana tola 4,700. 4,700. 4,700 euro. High score. High score. 4,900. 4,900. High score 5,430. Celebrate the house of grace. Celebrate the sacred. High school, New Hope. Number 2, House of Grace.
Number 3, Sacred. Wangiva Show. House of Grace. Gion High School. 5,430. High School, 5,430.
New Hope, Tempelisha, High School, 5,480. Namwana uyaposeka amadoda. Namundimaze. Silently na New Silently na Siavara. Mafundisi batabatara bakameli muva. High School, 5,430. New Hope. Number 2, House of Grace. 3, Sacred. That's King. Siavara, wafana watala, wafuna kuphumula. Awu siyabonga bandla sekhaya New Santata. Babe Mathosi, ekhaya Shusda. Sanibonani baNkulunkulu. Sibongile mshana wami lokwendile. Sibongile mkholo mshana wami. Wakhombela kusasa lebandla lakho yinywana mara hayi. Ngeva ngiyakhala mphathi wami. Sibonge kakhulu nami ngiyawudlulisa nomzala uzawo. Kwabheka ngoba mangabe kunani umfana wakhe ngiyafuna. Ayisinduna lisekela abakinisi umfana lo. Ngibonge kakhulu ngalimaze. Kholo losuku nje inyawo kawo. Ngibonge kakhulu. Hallelujah. Kubongile Nkosi sibothi shongwe. Awuve. Sitawunika lomzala longanga Archbishop abemavimbela ake adlulise amagama ekubonga kule nkonzo singakavali. Ingoma abantwana asumu lomzala. Hallelujah, bazalwane. Siyabonga bazalwane. Sibonga nebandla lesiphethe nesakhiwo sabo. Amen.
basithile nathi la ekhaya uSidane egameni likaJesu ngedle lekhulu sitayoni lebayakha basuke emqondweni wabo bahlanganisa sakhiwo nasi basiphakamisile kakhulu singamabandla ala ekhaya uSidane bayasho nakumakhelwane komakhelwane bathi balakha lesonto labantu siyabonga shadala wasana siyabonga egameni likaJesu bete nawo nalomona bafundisi wakhe bete nalomona bazalwana thina bayala naso nanibukile amen siyabonga lokho umoya wokholwa egameni likaJesu nenkosi bethu esifukile siyabonga bazalwana ngakho-ke baholi senkonzo sefika emaphethelweni okusike sesiyafana seyiphelile namuhla olusuku lanamuhla latetwana seyiphelile namuhla lesiqala sisiwana haleluya sekushosike ndawubuyisela bo-archbishop base bavala umusa amen. Siyabonga bazalwane